На улогуны чата мин бахлык пынжылы бы ойнюга кытынна. Быйылгы тәрәхен Максима Мосов сүз сүрбе сағын толар бүлейді ақсылығы арананна онна политическай зейтел түрі әбтсерігер қатыр кыдылынна. Бұтығынан Сейлен Юргена Романова асырдатар. Жылабой аунюга үлелеғ онна үлеті соғатчат кыттынил бұта бұйылгы күрәх уратыдынан болла. Улус сайды тұғар тұғыламыд барайығы табыларға хамандаларға бирді нехилек сығырылды бұта. Итенне нехилек олоға сайдаргар чопчу бир хайысқаға тус әтейлерін саналарын тердерлергер күх берлінне. Джүлдір сүбеға департамент салаячылары кетбеттері ауню тахымын үрдетті. Экспертная комиссия бұғы бұдан оған тахымнақ, бұдан ердебеллеғ бұған кәлбеттер, оны күтір департамент, арас, министер сөйлеттер келіні оралуыр. Ол сразу әмеймандық білілер күйіске. Нәйелектерге бұхарылы лексаңы соллары табыларға болғымдалары нұрбыт қамандалары үлелері бихеренне. Темелерінен нарда атаққа бір-бірге майгыннаспат іс қоғаннағы үлелері көміске әтелер. Қолы бұр қырадығы соғы ұтағы оңырын тахарар, атылыр бұрайығы сұрыбыт сахарқайдар қамандаларын үлеті олыққа кирер кескерлеған белейті әтелер. Манна жылабы кей қачысты бата бары түрен ұчоттанар ден қаманды қапытана Яков Протопопов әтер. Кыттара, тыла эхэ бу бантан жа кене словарны запаха туга философический взгляды, оны психологический устойчивая интим барда көстерден. Түмікке салаячылар саналарын табатайын түбенехлеген талбыт көк қалтыс тақтыр, чағыл мақсыматынан аттамыт, чағыл хаманда бірайега бастыңынан аттанна. Бейлетер боллаққа бүйнені ұтылыбыт жылыбой ауню түмігінен бейлерін көрдірбіт әдер жон үрдікі доғынасқа тақсан олу сайды дығар қылаттарын келдері сылжалар. Нюрген Романова, Иннокетикер Шапкин, Саха телевидениеде, Намулуға.